Chip, monitor chip. Pakai satu power pack ya? Oke. Nanti kalau lasingan jangkar depan sudah dibuka, langsung hibop aja ya. Oke. Lantai tiga lurus, up and down. Oke, up and down. Satu dulu. Anchor up. Anchor up. Depan kalau ini, langsung aja dulu ya. Nanti kita di sana mau pakai. Di 255. Oke, steady ya. Terus yang tiga selanjutnya kasih turun. Gimana? Bosen, bosen. Half ahead. Full ahead.